uanga omaliza ndiawa kunena kuti enough is enough, and this message should go also to the government of South Africa that you have inflicted pain on our people. You have made our people to suffer a lot. You have killed our people, and we want also to give you up to the end of this month that every South African living in Malawi must also live. This you have done to our people, we are going also to do it to our people. Enough is enough, calling it a spade a spade. If somehow nekanga tiziko land hopeka ndiye utenga au mwauze kunena kuti Malawi sona first kuzichita mobilize, and we are going to have a press conference very soon. Immediately announce siku limene ma South Africans atiso achoke Malawi munazipita kwao. Iniwe mkwabweza anthu atu, you are sending our people back home to Malawi. We also send your people back to South Africa. Enough. We thought we are Africans, we should protect each other, but where you have reached now, we have reached a point that we will start also killing you. So get ready, the embassy of South Africa, we are coming for you. We are coming for you, Ramaphosa. Amalawi sindikudziwa ngati zizona kuti ndi abone kalindo yankhula zimenezi ngati zizeni voice yomveka ndi abone kalindo, koma ngati mwina ili AI mundikhululukira, koma ngati ala abone kalindo pali zoti tikambirane pano. Choyamba ndicho kuti abone kalindo timupatsa ulemu kwambiri freedom fighter ufunika ku Malawi, mamenyera ufulu wa Malawi kwa nthawi itali mukumenyerabe ufulu wa Malawi, ndipo ndikhulupirira kuti you understand democracy, you understand diplomacy. Maganizo mukupangawo, ma threats muperekawo, muzidziwa kuti ku South Africa kuno kuli anthu ambiri aku Malawi amene sananyamuke kumapita ku Malawi. Chimene mukaziwa ndi chimenecho, anthu amene mukapanga threat ma South Africans yo ndi ochepa, amene muti muwaphawo ndi ochepa, kuno tipo anthu ambiri kwa basi. Nde please ndikumvetsetsa kuwawa kumene mukumva, ndipo ife tili konkuno tikumva kuwawako, tikuziona zimene zikuchitika ndi maso inu yomwe na mungozidwa ndi anthu. Komano with due respect, please, maganizo amene munakabweza, mayankhulidwe amene munakabweza, chifukwa ayika Amalawi ambiri pa mavuto ku South Africa kuno, kuti mupange zimene mupangazo. Musakhale ngati angizwe. Amati munthu ukamalimbana ndi nkhumba, people can't differentiate kuti nkhumba nditi. So try to avoid such threats and words. Sema wabwino kuno kula Malawi ochuluka kwambiri, enafe ndi mafamily kuno, enafe tikungokhala wawera kuti mwina tipulumuka. Ndiye musaononge zinthu. You can't threaten people kuti we gonna kill you. Sikuyankhula kwabwino kumeneko. Musazitengere zitsiru zili kunozi. Anthu akuno watu mitu yawo sigwira. Anthu akuno watu ndozungulira mitu. So ma threats mupangawo siwoyenerera ku country to country. Chimene mungaziwa ndicho kuti boma la South Africa likuyesetsa mwa njira yawo kuti Amalawi abwerere ku Malawi moyenerera. Chifukwa chimene mungaziwa ndicho kuti Amalawi ambiri amene tili kuno tilibe zotiyenereza kukhala kuno, ndifo phwanya kale malamulo. Nde musonjeze moto wina. Akalindo pepani please chonde. Amalawi ambiri amene tili kuno sitikuloledwa kugwira ntchito, sitikuloledwa kukhala kuno, chifukwa tilibe zotiyenereza. Pala Amalawi ochuluka ambiri amene analowa dziko muno opanda passport, zimene ku Malawi sizingatheke kuti anthu azungulira opanda passport. Kula Amalawi ambiri amene tikukhala South Africa opanda zotiyenereza kukhala kuno, zimene zizovuta dziko lina lilonse. Tinaphwanya kale malamulo, koma timakhalira zisomo ndi ukatangale ndi zikizaga amene timakhalira. Nde please akalindo, zachitika zagwa zatha. Koma musakoleze moto pomanena kuti mupita ku embassy South Africa, ku Malawi ku embassy South Africa mukayipanga attack. Zimenezo kuno kuli Amalawi ambiri, mukwereretsa Amalawi ambiri
anyungu amene wakuti ambe kupanga zimene mufuna upanga inuzo tiluze ndife. Taluza kale amalawi ena ali pa mavuto kale, ali pa mpanipani osiyana-siyana. Chimene mungaziwe ndi chokuti pali nkhani zambiri zoti boma la South Africa litha kutikirapo. Kuti wani anthu anu analowa m'dziko muno ambiri opanda mapepala. Nkhani imeneyi ikuyambira kwene okuyambira boda ya Malawi anadusa banja anthu opanda mapassport kulowa Mozambique kuzafika kuno. Human trafficking imeneyo yambika pamenepo. Nde anthu ena anapanga violate 30 days imene tinapasidwa olowera m'dziko muno nkuzakhaliratu ndi mlandu wina wapadera umenewo. Ndeti makhala nthawi yonseyi amangotigwira mwapo ndi apo. Amadziwa iwo a South Africa kuti kuno kula Malawi ambiri opanda zoyenereza kukhala. Si boma limene lapanga zopha anthu, si boma limene lapanga zomenya anthu. Ndi anthu amene anu ake dziko awukira kuti obwera azipita. Pamene boma aso likualesa kuti khalidwe lili lothamangisa anthu kumamenya anthu li ayi. Boma lomwe mufuna mulukireni kumene kolo mpaka na mukunena kuti tikubwera kwa iweyo, we coming for you, kumutchulana maposa. Aya Galindo. Ndikupempha ineyo. Iniyo ngati mtsogoleri woyimira Malawi. Inenso ndikupemphani ngati munthu mmodzi amene makonda Amalawi, ngati munthu mmodzi amene nanenso ndikumva nawo kuwawa zimene zikuchitikazi sintusangala nazo. Koma decision imene mufuna kupangayo si yabwino. Simunganene kuti ifenso tiyamba kukuphani. Mupha anthu angati aku South Africa. Wani mashopu amene ali ku South Africa akachina game akachina Shoprite akuthandizaso kwambiri dziko la Malawi. Mukatseka who's gonna suffer? Anthu akuno wasanga pange to suffer. Ma South Africans, they are not gonna suffer with any action imene inu yakalindo mungapange. Boma la South Africa silingamve kuwawa. Lito samusa embassy yawo yokubwera kuno. Kutseka mashopu la dawo chanchani kubwera kuno. Ka stand big bank chanchani mati chani umene kutseka kubwera kuno. Tivutika ndifa Malawi. Ndi akalindo please. Musayambe ngati zitsiru ziri kuno ziyayi. Ndinu munthu ozindikira, ndinu munthu anzeru, timopasana ulemu, timakondani. Koma ngati VN ndikuimva apayi muli inu akalindo. Please ndikupempha. Zimenezo ayi. Viva PMP, viva. Viva Malawi, viva. One Malawi, one family. Amalawi ndi famosi kuna kuli konse kumene tili. You touch one, you touch all. Koma nkhani yake saklemene. Please, let's be civilized. Tisakhale ngati amaumawo aukhangati zinyamawa. Ayi. Ife ndi Amalawi konda mtendere, ife ndi Amalawi amene timakhulupirira nkukambirana. Nkhani imene isiyeni boma tu boma akambirane. Kuti amene angatsalewa angapatsidwe mwayi otani omakhala m'dziko muno. Musasokoneza akalindo muli ku Malawi. Please, ife tili kuno. Anthu ambiri tili kuno. Anthu ambiri sanasangala ndi mawu amene mwayankhulawo. Mukuopseza boma la kuno kuti likusunga Malawi ochuluka. Ngakhala Malawi ochuluka akubwerera. Koma ambiri alipo. Ali konkuno. Nde please akalindo. Ena anabwera bwino ndi mapepala awo ene leo kan dziko muno. Musasokoneza. Musambitse war to war. Dziko lamani losauka kale. Timadalira dziko la kuno. Anthu amene tili kuno amene tikugwira ntchito kuno, Amalawi ambiri amene akugwira ntchito kuno amatumiza zotumiza ku Malawi. Amanga manyumba, amanga ma development ambiri. Ndalama simachoka kumene kubwera kuno. Ndalama zimachoka kuno kubwera ku Malawi. Nde please you must understand, iwo so akulira molira mwawo poti thamangitsa ndi mmene akuziona azifukwa zawo. Ngeni yo musango yankhula poti kuyankhula kapena mupange ma action mukhangata angizwe. Ayi please. Kapena mukhangata aphakira nthakati kapena Jacinta. Anthu ipa mitima musatsanzira anthu amene akalindo. Ndinu munthu abwinobwino timopasana ulemu. Viva Malawi, viva. Viva PMP, viva. Patsogolo Malawi, patsogolo. Ndimakunyadira na akalindo. Ndinu munthu mmodzi amene mati Malawi first. Ndikugwirizana nanu ndipo ndimagwirizana nanu. Komanso mugwirizane nane Malawi patsogolo. Noti nkhondo, noti mawowo kapena mapokopoko. Please, ndimakunyadira na akalindo. Ulemu wanu muzilandira. Viva Malawi, viva. One Malawi, one family. Ziko Malawi.